Täna õpetan sulle järgmise Patricku käest saadud toreda harjutuse. Seekord on harjutus kiiruse jaoks. Sest tihti kui mängid lugu, siis see liikumiskiirus ei ole piisavalt hea, et nagu sõrmed takerduvad. Ja hea harjutus ja selle jaoks ongi Patricku kiiruse harjutus. Ja mängin ette. Kui sa veel ei ole seda teinud, siis lisa Gitaarikodu kanalile kohe tellimus. Alguses on hea õppida lihtsalt mingisuguse tempoga selgeks, hiljem saab neid kiirusi muuta. Ja nii edasi. Järjekord on niimoodi. Vahet ei ole, kus vahest sa pärast juba alustad. 2, 3, 2, 4, 2, 3, 2, 1. Ja kahte on hea mõte peal hoida. Kaks on peal. Ja kiirus on aeglane ja topeltkiire. Aeglane ja topeltkiire. Lõpetad sellega number 1 ja siis hüppad number 2 sinna, kus sa just lõpetasid ja hakkad uues positsioonis pihta. Ja vasak, kus käes siis pöial ka, tuleb kaasa, kui sa positsiooni vahetad. Ja julgelt võid mängida kuni alla välja, kui jaksad. Paar positsiooni juba on hästi. Enne selle harjutuse tegemist ma soovitan muidugi mängida lemmikharjutust. Et oleks hea sättida neid vasakuga sõrmi, sest kui vasakuga sõrmed vajutavad halvasti ja lähe sõrme otsaga, siis on seda harjutust ka raske mängida. Ehk siis head kiirendamist, head mängu kiiruse arendamist ja näeme järgmises videos.